Padayon pa nga ginapangita kang Philippine Coast Guard kag mga otoridad ang sangka mangingisda nga gindeklarar nga missing pagkatapos magpalawod ka nagligad nga Agosto 23, 2022. Ang amo nga mangingisda ang ginkilala kay Dionisio Bacauco, 59 anyos, kag residente kang Barangay Banawan, Hamtic, Antique. Suno kay Merlinda Bacauco, asawa kang nasambit nga mananagat, ginpahayag na nga nagpalawod ang mangingisda hapon kang Agosto 23 kag wala rin makapauli pa. Kahapon kang alas 3 hapon na mo ginman bayra halinanda magpalawod nanda. Tapos ura ka na usually anong oras ta na abot gabi kung pagkaaga. Kung may mga sangya at nakaagat nakaragabot. Pero kayo na ba nakaabot? Ora nagbantay man ako to ora gani kami dapli bay kun ko lat-latin ta na gari nga to adlawon dun. Ginabat pa kundaad ng iban nga mga sakayan, agad betengan lamang banget sa mapaskag nga silag. Rugto ka nakita ang baroto na nga nakabangat pa sa balsa pero wala rin ang nasambit nga mangingisda. Banget na baroto nas balsa, may tana anang baroto dyan. Wala ti diyan gani anong bayo sa ang dara nga bag. Kumplito tana anang dara dyan pa anang cellphone ay kaysa ang ginatuguran handa bayra ka sakayan balaw nga gakontak-kontak dyan. Suspet sa kang pamilya, posible nga nahulog dyan sa baroto samtang nagadawhat kang kung anuman nga bagay kag banged sa mabugat nga overall nga ginasuksok ang mananagata kag mabaskag nga silag, wala rin makahingagaw langoy pabalik sa sakayan si Bacauco. Ngay naka-overall sure to. Ti bugat dan to overall na basta da orange to ramig siguro. Overall ti amo to sure na pabugat paglugdang na sagad man to maglang. Permi tana karaga palawod ti. Pirmi gidi tana dan karang presidente sa dagat bay fisheries. Sa tilad, padayon pa nga ginapangita si Bacauco kag nag-apilar sa iban pagid nga mga mangingisda ang mga otoridad nga magpakig-angat kananda pananglitan makita ang nasambit nga mangingisda. Duduro rin nagsagat to ang mga akong mga kaparintihan ang ana mga nablusan. Ang ana mga imaw dasi nga biir gani to anang imaw to ay wala timot bulen katubay alwan sabay to. Nagalaan naman ang pamilya nga makitaan nga buhi ang adang himata kag pananglitan ginbawian na ginban kang kabuhi. Liyag lang nanda nga makita ang lawas kadya. Di kayo na nabusigan ko ay ginlaban ko gani kahapon ay ginbabad ko ay wala akong kalabat to kay bagyo bay. Pikun ko karapol, hindi makita to siyang mo. Wanan ko dyan ang shoot na, wala na pa dyan nasuksok. Hindi dyan makakanablis malay mo man. Ang tita na nga nakakup to sa balsa o kung ano na ay. Kudaad kung ko ay. Kunura lang to nakabungo ulo na. Kung ko. Di akin lang man mandaad. Kung di man makita lang mandaad ang anang lawas. Mark Anjo de la Gracia, The Kinaray Chronicle.